L'amour est dans le pré, Noémie poste triste message concernant Guillaume du Limousin. Les lundis n'auront plus la même saveur pour les téléspectateurs de L'amour est dans le pré. La 17e saison du programme animé par Karine Le Marchand s'est en effet clôturée ce 14 novembre avec la deuxième partie des bilans. L'occasion de découvrir que j'en ai plus avec ça Laurence qu'à l'inverse. Alexandre file toujours le parfait amour avec sa douce Anaïg. En ce qui concerne Guillaume du Limousin, il était apparu plus amoureux que jamais au bras de sa belle Noémie la semaine précédente. Leur histoire avait pourtant bien failli virer au drame lors du séjour à la ferme. Le candidat avait en effet commis une maladresse lors d'une virée en jacuzzi en oubliant la date d'anniversaire de sa belle. C'est peut-être un détail pour vous mais pour l'intéressé, ça voulait dire beaucoup. Point. Ça me touche parce que moi j'arrive à retenir sa date d'anniversaire et lui n'y arrive pas. C'est quelque chose d'important pour moi, avait-elle expliqué face aux caméras de M6. Mais alors qu'elle songeait à tout arrêter, son prince charmant a su se rattraper en lui faisant une belle surprise le jour J. Depuis, l'amour est toujours au rendez-vous entre l'agriculteur et sa charmante prétendante. Très active sur Instagram, où elle a même récemment fait une belle déclaration à un agriculteur qui n'était pas Guillaume. Noémie s'empare régulièrement de son compte pour se confier auprès de ses abonnés. Ce mercredi 16 novembre, elle était ainsi d'humeur plutôt mélancolique lorsqu'elle a écrit quelques mots pour faire part de son mal-être, loin de sa moitié. En effet, malgré plusieurs mois de relation, les deux tourtereaux ne vivent toujours pas ensemble. Tellement hâte de te retrouver mon lapin des îles, trop longtemps sans toi et c'est de plus en plus dur. On ne s'habitue pas à être loin de celui qu'on aime, a-t-elle ainsi écrit, avant d'être massivement soutenue par les internautes. Noémie peut toutefois se rassurer sur un point, les retrouvailles n'en seront que plus jouissives.